Жэл бүри февралиин 8-да Оросой эрдэмэй үдэр тэмдэглэгдэдэг. Энэ ехэ һайндэр монгол арадууд буддын шажан болон Түбэд орониие шэнжэлгын хүреэлэнгэеэ алад гараагүй. Буряадай эрдэмэй түбэй байшанда эрдэмэй сесси үнгэржэ, үнгэрһэн жэлэй дүнгүүд, мүншье байгша оной түсэбүүд соносхогдобо. Энэ гол удхань хадаа бүхы арад ажалша зонойнгоо дүнгүүдые хаража, хэмнай ямар ажал хээ гээшэб, ямар дүнгүүдтэ хүрэһэн байнаб гэжэ тэмдэглэдэгбди. Энэ хэмжээ ябуулгада элдэб эмхи зургаануудһаа түлөөлэгшэд уригдаһан байна. Мүн эрдэмэй сессиин үедэ уласаймнай эрдэмэй габьяата ажал ябуулагшадые шагналгын баяр ёһолол үнгэрөө. Буряад арадта аша габьяа ябуулһан гэжэ тиимэ медаль намда барюулһан байна гээшэ мүнөөдэр. Мүнөө энэ хүндэ сагта бэе бэеэ алдаагүйгөөр, энэ буряад арадайнгаа нэрэ үшөө үүдэн бодхоожо ябаха гээд, бидэ бултандаа ябаха ёһотойбди. Мүн лэ энэ хэмжээ ябуулгада «Буряад ороной түүхэ», «Түбэд эмнэлгын атлас» гэһэн номуудтай танилсалга үнгэрөө. Монгол арадууд, буддын шажан болон Түбэд орониие шэнжэлэлгын хүреэлэнгэй ажал ябуулга дэлхэйн удха шанартай гэжэ тэмдэглэмээр. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагта бүхы буряад арадта уг гарбалаа, арадайнгаа түүхэ мэдэхэ шухала. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.